To taki mały introit, zapowiedź, że już praktycznie prace przy renowacji na tym etapie pierwszym naszych organów parafialnych w Klonówce zakończyły się. Oczywiście pewne jeszcze dopracowania muszą zafunkcjonować, ale już mamy nadzieję, że instrument będzie niebawem służył naszej parafii, na co wszyscy czekamy, a co jest też bardzo ważnym elementem życia naszej parafii.